Laloa ega sa pulu i fale asi. Laloa ega sa pulu i fale asi. Laloa ega. Faatalofa atu Samoa i lau maimoa mai i lenei afiafi. Ua oo mai foi i le taimi o le tatou polokalame o le Aua le Ainiu Malili, pei ona e maimoa mai ai i afiafi o Aso Tofi taitasi. E o le i amataina le tatou polokalame e faaleoina le agaga faafetai i le faleoloa o Faatoaga, ia ona o le lagolago mai i le tatou polokalame ua mafai ona e maimoa mai ai i le tatou polokalame o le Aua le Ainiu Malili i Aso Tofi taitasi. Lea ua ma faatasi atu ma le afioga ia Taueva Sala Faafouina Mupo, ia aua lava le faasoa ia mo le atinae o le koko. Malo le soifua lau afioga Taueva. Ia, ta se lua liliu o lou sa i lenei taeao ma le taeao na lua ma le polokalame. Malo le soifua maua. Maimoa mai si o tatou atunuu. O le vaiaso ua tea atu sa maimoa foi le atunuu i lau polokalame mo lau atinae o le toganiu. Peitai e le tasi se atinae o lo o galue ai lau afioga Taueva. Lea foi ua maimoa mai i lau atinae o le koko. O le a lava se faanaunauga i lau afioga ina ia e galue i lea atinae? Malo, faafetai i lau susuga i le fai polokalame. Ia, ua uma le ta polokalame i le vaiaso lea o le niu malili, mea o niu ma, ia, manaia la le sua o le igoa o le polokalame aua o le niu. Faapea foi la e i ai se igoa o le koko, po o le koko malili po o le a, ia ae ui o lea, ia, malo mo le polokalame ma le faasoa. O le ala e tasi le mauga i Olo i le tulaga o le faasoa foi. O pei o mataiai ia ma fua o le laueleele na asa mai ai tuaa o mavae. Koko, niu, koko, niu. O le tali o lena mea, ia aua ne i falolo, aua ne i fiaai. Aua a ono fai salimata i aso ia, ia e fiu e sali le popo, oa le popo. Ia a oo ina tali mai, ua ave e tuu i luga o le fua ae aumai lau tupe, oh, faalogo atu ua e oo i le ola e faavavau. Ioe, galue. Pei foi la o le koko. Ua feoloolo mai nei lea ua tau fotu mai le fuata, ona sa feagai pea ma le leaga o le tau le tatou atunuu, ia ma faaletonu ai foi le fuata. Ia a o lea la ua silasila atu, ia lea foi ua tali mai le Atua i le koko, aua a lelei lava le tau, ia ma lelei ona teu le laau, ia e fua mai foi lelei, malie foi lou manao. Ia lea la ua ala ai foi ona galue foi i le koko. Ia pei o le ala lea ia aua ne i falolo, aua ne i oge ou lima i le $1, $2, aua e tasi lava le auga e ala ai ona fai, ia e le gata ina faaaoga i le aiga ia, ia ae faatau atu foi i le atunuu e maua mai ai nai seleni, aua foi fuafuaga fai, tautua le nuu, tautua le ekalesia, ia aemaise o faalavelave a le aiga lava ia. Ina ua e finagalo o le a e amatalia lenei atinae o le koko, o fea sa maua mai ai se fesoasoani e maua mai ai ni koko e toto ma e amatalia ai lau atinae? O lau koko lea e i ai nei o le tele foi lava mai le Ofisa o Faatoaga. Ia, o isi foi koko sa faamili. A o le naunautaiga e faamili le koko, ona e le tutusa uma fua o koko ia e aumai i le Ofisa o Faatoaga. Ia ua eseese pei ua liua foi lele fua o laau. Ia o la e aumai ma lota talitonuga o le matua lapopoa o le koko. Ia ae uma ae, uma tatou faasolo atu i le isi vaega lea o le togatogo i o, ua faalalo isi koko ona o le fua ninii. E le malie ai lou loto pe a fua mai le koko. A o le naunautaiga lea e i ai, e felesi, e aulelei le fua o le koko. Ia ae ou te molimau atu, ua sui, ua sui fua o laau i lenei taimi ua le o toe pei o aso ia e te nofo lava ma ta le koko i lalo ifo o le koko la e lapoa le fua. Ia ona e alu lea faamili tonu lava le koko lena, Ia, e mautinoa e fua mai la popoa foi, fua koko, malie le lou loto. O aso nei, alu e ta le koko lapoa na e ta tonu ai i lalo i le koko, a e alu loa laia faamili, e alu loa toto ma lou faamoemoe o le fua foi lea e tasi. So mai le auso e ua sui. Ioe, ua gigii. Ia pei o le ala lena lea e aumai foi toto ia koko e le Matagaluega. Ia, ae tatau foi faamili ata koko. E faafetai ai foi le Matagaluega, o le soso tauau lava lea ma le pugaoa lea e le mafai ona motusia. O le fesoasoani mai a le Matagaluega e tauala mai i le Ofisa o Faatoaga, ia aemaise foi polokalame faaauau a le Malo ia i paaga nei. Ia po o le a foi le alamanuia o la e fesoasoani mai atunuu i fafo i polokalamega o mea tau faatoaga. Ia lea e oo mai lava faasolosolo mai lava Matagaluega, faasolosolo mai i nuu o itumalo, oo mai ia oe o le tagata taitoatasi. Ia faapena foi lea ona e faaaoga lelei le oloa ma le ma meaalofa ua aumai. O lea e maimoa mai le atunuu e le po malae o lea sa e i ai i faauluuluga o Matagaluega foi o le Fuimu. Sa loa foi tausaga o e tautua mo Samoa i lea foi Matagaluega. Tuua lava lau galuega, a ua e nanau lava e te fia galue i le laueleele ona o le a se faamoemoe i lau Afioga Taueva oi? O le agaga lea e tasi o le galue. Aua po o le a le valaauina ma le ma le galueaiina o lou tagata i so o se meafaigaluega, o le galue lava o le tali. O le mea foi lena sa galue ai foi ma le Ofisa o Leoleo ma Tinei Mu, ia faasolo mai foi ma avea ma Komesina. O valaauina lava mai le Atua. O le upu masani e, o le mea e gata ai le isi ou valaauina, e toe fanau fouina ai e le Atua le isi ou valaauina. Ia pei foi ona i ai faamoemoe sa uma atu i faiga palota, ia, o valaauina foi. Ioe, tautua, galue. Ia, afai foi la ua le manuia mai lea foi magavai o le valaauina, ia, alu i se isi magavai. Magavai la lea, o le toe foi i le eleele. Ioe, ia lau fiafia e fai. A fiafia e fai, ia e faapena ona fua mai foi faamalieina le loto ma le taumafaiga o se atinae. I le gasologa o lau atinae lea o le togakoko, o le a se metotia o lo o e faaaogaina e faatino ai lau atinae? Ia, o le fanafanau mai lava o le koko faatoa fofoa mai, koko, ia e tatau ona faafale le koko. Pei la o pito la se i uma tatou faasolo atu i ai, faafale leaga ia se i aveese lava e ala i aulama vaeane le faafogafoga. Ia e faamalumalu ai foi lele mai le malosi o le la. E vaivai le laau, seiloga e faapea faatoa iloa lou tau malosi. Ia ona aveese loa lea o fale ia po o aulama ae tuu loa e faaola. Ia ma e mataitu e tatau ona teu. Aua a tuu foi e ola kalaulau ae le teu, ia e maumau foi le taimi. A o lou pipii lava i ai, ioe. Pei lava o se mea fiafia foi lele lou vaavaai i ai. Ia toe o le talanoa mai o le koko ia oe, ua ou malie atoatoa i lau tausiga o au. A, ia, le mea la lena, a e nofonofo lava i ai ma e talatalanoa i ai, ia faapena foi ona fua mai. E te toaga la e teu, teu faamatagofie ina ia fua mai foi tali mai lou manaoga lea e te faamoemoe e oo i ai le taunuuga o le atinae. O a ni faafitauli o lo o tupu pea i lau oe atinae o le koko? Ia, e feoloolo foi lava faafitauli. Ia, afai lava ua ua tele faalavelave ou te fealuai ai, pei o maliu ma mea na, ia ua pe foi lena vaiaso. Ua le galueaiina foi ma omai nai tama fanau a le nuu e fesoasoani mai. Ia, e i ai lava taimi e omai ai lava latou faatino. A o le koko lava ia, e i ai le mea o le, o le koko e faapea lava loa, ia, e i ai la isi koko e tele i ai le pepe. Ia, lea ou te faatalitali i nai au paaga foi o le Ofisa o Faatoaga e aumai foi fautuaga e aumai le vailaau e faga ai. Faga ai le pepe lea aua ne i toe lele le pepe. A tou silasila i ai mo lau koko, pupu gigii foi. Ia o le pepe la lena ua faatamaia le koko. Ia, o le afuaga mai la le koko i lona faafailele mai, faasolo, a le lelei la na e tausi, e tele lava le koko e leai se fuaga i le faalautagitagi sasao i luga. O le mea lena la e faafogafoga mai foi nai au paaga la ia lea na fai mai faapea ai e mai fua fai mai faatau. Ia lea la e faatalitali lava se i vili mai ou te alu atu e aumai se vailaau e faga ai la le pepe lea. Ioe. Aua o le pepe e lele i le po. Ioe. Fealuai i le po, a la e moe ita lea i le po. Ia ona oo lea i le ao ta te alu ai e vaai le koko, ia la ua akaaka mai le pepe ua foi le pepe ua uma le. E moni le e isi fai atinae o le kona o toga koko e fai mai e lua ia koko, o le koko Samoa ma le koko Solomona. Ua tele la ina mumusu ia tagata i le koko lea Solomona ona fai mai e ooga. Se i fai sina au saunoaga i lea vaega. Ia e moni lava e le ooga tele. Aua e pei lava o le koko lea a tatou Samoa, oh, e te igoa atu e le i oo atu le koko matua faalogo atu ua matua lage i luga lou fiafia. A o le koko Solomona, oh, ta te iloa faalogo atu lava i le manogi, e ooga le koko. A o le laualuga o ia siosiomaga na faia e le Atua, a aumai lava tatou, tatou talia ma le agaga faafetai. Aua tatou te melea le foai a le Alii. O le a le siosiomaga ua aumai e tatou lima e le Atua, tatou lena. Ae aua ne i faapea e koko Solomona lea, koko Samoa lea. Afai lava la ua aumai na o le koko Solomona, ae faatoa taunuu mai i le isi 20 tausaga le koko Samoa, ia o le a fakali ai lava. Ia, pei o le fesoasoani atu lea, e eseese uma finagalo, ae o le agaga maualuga, tatou talia le siosiomaga ma le foai alofa a le Alii ua aumai ia tatou. Ioe. Ne i te i ua tatou valetuulima atu le koko Solomona, ia silasila mai le Atua, faatamala tatou. Ia le koko Solomona, le koko Samoa, a, ia a ua fetoai tatou ma afa ma manuia. O le ua tulata foi i le siui o le ta polokalame, ia ae o le avanoa lava e fai ai sina ului mo tupulaga talavou, ia aemaise lava o le tatou atunuu ua tele lava ina o le amanaia lea laau o le koko fai ma atinae. A o lea e manaia lava ia lau faasoa i lenei afiafi se i e manaia ae fai sina au lui foi lea i tupulaga lalovaoa aemaise o si o tatou atunuu e toe foi e toe faafofoa ia le atinae o le koko. Malo. O le lui ia ia te au ia, aua le fiu gofie, aua le fiu. Leaga o le laau lea o le koko, e maaleale lona faafailele. Ia, o le isi, 3 lava masina, 6 masina e alu atu e vaai, faki loa, pe a alu atu ua faaletonu. Pau lava le mea la e vaai ai, o le alu atu ia okomeki lava ona fua ia ola uluola le koko. Ia ae eseese uma lava eleele, ua liu foi le palapala ia. Ia a ua eseese uma foi le siosiomaga i nei taimi. Ae a e le maua le onosai, pe le onosai a Iopu, ia e valetuulima le tatou tauta. E 3 tausaga fua le koko. O le o le niu e 6 tausaga. Ae le onosai la i totonu o le 3 tausaga na, ia, ua mamulu lou faatuatua. Ae ae onosai pea, onosai pea ma faafale, ma e tilotilo i ai. E tilotilo lava i le koko, o lona tuputupuae. Ioe, e i ai le mea la e manao mai ai le laau, aua e te alu atu, ia la e foi ua agi mai le savili, ia ma taulia foi o le okesene lava ia lea e, a, ia faapena foi ona fiafia e tau mai, e le gagaga mai le laau, ae tau mai i le migoi o lala ma ona lau, fiafia, a. Ia ae le faapea e te alu atu loa ua pe mai le koko vaeane le faafogafoga a Samoa, faapea ai tiai, a, maumau le taimi. A o le lui lea mo tatou, tatou e gagau le vao. Tatou toe foi lava i le vao. Ioe. Tele le tamaoaiga la e tanu i le palapala, ae o le faafitauli o tatou lava. Ioe. Tatou lava o le tatou leo e galulue. Leaga o matua sa galulue, o le a foi lena lea e vaai ai maka, vao sami, vao sami. Ia, na tautua foi latou i matua, i latou matua. Lea foi la ua oo mai i lo tatou vaitaimi, ia, o le agaga lava lea e tasi. Ia, O le gagau lava o le vao ma toe foi i le palapala, ia po o le a le faaletonu mai o vaa i fafo ma oloa ma taumafa, ia la e maua le niu, maua le koko, maua le meaai, e le faalolo. Ae a faapea la na o le vaemoa, pipi, mea kuu aisa aso uma, ia, o le kali o lena mea i tua atu, ia o le moe faasoloatoa. Ioe. Ae le alu e galue. Ia pei o le soso atu lea i le faafogafoga a Samoa, o le a foi se tala ua paopapa ma le logo tamalii i le faafofoga, ia, a o le kiliva foi lele ma se naunautaiga o le avatuga o se faamatalaga ina ia faigofie ma manino ai le polokalame. Ia, e le i lilo se manatu o le a afea foi le aiga nei i lea foi faamanuiaga. E moi lava, ia lea ua manaia lava lea i le vaai. Faafetai i le Ofisa o le TV a le EFKS. Ia aemaise foi o lea ou te vaai atu o le Ofisa o Faatoaga lea e ona le vata. Ia malo. Ae a ou toe alu atu i se isi taimi i le tou faleoloa, faataugofie mai ou oloa lea ua maua lau vata. Faafetai tele. Faafetai le agalelei. Ia alofagia e le Atua galuega ma feau o lo o feagai ai, faatumu pea le utu aua le valaauina. Ia, manatu o lea ona maimoa mai si o tatou atunuu, faasoa foi o le polokalame o le aua le ainiu malili o le Afioga ia Taueva Sala Faafouina Posala. Ia, aua le tatou polokalame o le aua le ainiu malili. Toe faaleoina le agaga faafetai tele i le faleoloa o faatoaga o lo o lagolagosua mai, ia, aua ia le tatou polokalame i lenei afiafi. Se isi faaopoopoga i le Aso Tofi o muamua o le taimi nei, tofa soifua.